record ta. So, butangan ta. Para while it iba diri maka-attend or di man maka-attend, mare-reply nira kay kakadto kita aton, ano. Okay, good morning, Sir Elko ngan hi Sir Beronggoy. So, this topic is all about the review, review la, sa review. Maaram na kamo hit pag-technical analysis. So, additional knowledge na la ini. So, our topic is all about the SBR and RBS, kumbaga, ano, so, kumbaga, another, ano, the strategy about support and resistance. Question one is all about SBR and RBS strategy. Nag-greedy man. So, asya it aton yana, sir, topic, sir. So, ay, maaram ako, master ka na hit support and resistance. Pero, iano ta la para for the sake kan Sir Beronggoy, ano, para di pa hiya confident gud hit mga trade. Naka-whiteboard, naka-whiteboard ka, sir? Ha? Whiteboard? Oo, whiteboard, whiteboard, whiteboard. Diri, ano kita maka-chart nga kuan, ano kita whiteboard. Ano? Okay. So, dito kita ma-example kita niyan han live na. Okay. Akon ginbutangan hin session 1 kay para makuha naton sunod-sunod series kasi, isi-series ta ini para may-ada naton siring pa record nga pwede ma-replay. Ano? Isi-series naton. Bahala waray viewers, basta magre-record ako permi. Magre-record ako permi kun ano it kan. So, session 1 is SBR and RBS strategy. So, actually, masayon la hiya. First na bubuhaton hiton. Una gud na bubuhaton, ano, i-plot naton or locate SNR or support and resistance. Ugad, o, amo gud it buhaton nimo. Then, papaano nimo ilo-locate an support and resistance? Ay, drawing ta. Butang ta la ani mga kuan didi. Locate support and resistance, then, ano hiya? Put rectangle. Ibubutang naton it rectangle han support and resistance. Actually, pwede hiya line, pwede bisan ano nga gagamiton nimo nga pan trend line or ano dida, o, basta makakita ka hin support and resistance. Either horizontal or diagonal nga support and resistance. Ipu-put nimo it rectangle kun horizontal hiya. Kun diagonal, trend line an imo ibubutang. Ano? Next, bubuhaton ta is i-count, no? Count the touches. Ika-count nimo an touches han, kun baga, kuan, support, ika-count nimo, pira na niya touch. Kun valid ba hiya nga support or resistance, ha? Actually, the touches is more than three or two to three. Magiging valid na hiya nga support and resistance. Count the touches. If naka-reach na hiya hin three, two to three touches, valid na hiya. Bale, valid SNR. No? Kailangan nimo ma-identify kung valid support and resistance ka. O ada kahit valid an support and resistance. Then, after that, all you have to do is to, naka-plot ka na hin rectangle, then nag-count ka na han three touches. An imo hulaton is breakout. Breakout, both direction, either support or the resistance. Ano? Hulaton na nimo an breakout. Then, all you have to do is to wait the Pullback. Hulaton nimo an pullback para ka na mag-entry. Oo. Then, what is the confirmation? Kay diri ka man talaga maano nga, uy, papaano ko mako-confirm? Paano ko mako-confirm nga talaga ungod na o tinuod na hiya nga diri na mabalik, no? Actually, kuan ito. Ginkukulawan ko is at least an gin-break niya, nag-break hiya or an iya support, halimbawa support, gin-break niya, nag-touch na hiya hin at least two, no? At least two touches. Two touches. Then, an ika-three niya, ika-three touch, nag-breakout. So, nag-touch hiya ha support level or resistance level, two touches. Pag ikatulo niya nga touch, na-break. Nag-breakout hiya. Di makakakuan ka na, uy, ungod iton diri hiya fake out. Di ba, sir, nakakaano kita nga, uy, fake out hiya, fake out. Oh, no, breakout na, baw ngay-an fake out, di ba? So, an bubuhaton la nimo, pag one, two, one, two, or more than two touches ngani, an akon la, two la iton. One, two touches, then pag three niya, na-break hiya, diri hiya fake out. Diri hiya fake out. Breakout iton talaga. Pero nag-breakout hiya, one touch la. Waray hiya nakuan an two touches or mamatibay kun more than two. Man, nagigin invalid hiya kun five na daman. Five touches or four touches, nagigin invalid na. Nagigin invalid na niya an iya breakout, diri hiya, nagigin fake out na hiya hin kuan. Pero ang nangyayari, nagigin matibay iton nga support and resistance kun mamadamo touches. Ha breakout kita nagkukurkayakan, an akon iton gintitingamnan, two touches la. Two touches la. So, papaano hi SBR or RBS ma-identify? Papaano hiya? So, first naton is locate the support and resistance. SBR is support becomes resistance, RBS, resistance becomes support. Oo, di ba? So, like for example, this one. Yo, pasensya na kamo, hiwi, hiwi. Maaram naman kita nga this is resistance level, di ba? Ini it support, di ba? Sir Romel, waray ko kikita it imo presentation. Waray, waray kamo kikita. Hi Sir Elco, nakita ka, sir? Nakita ko, sir, nakita. Aw, Sir Berongkoy, pindota, aw, pindota. Kuan na la, ano, kuan na la it imo, it akon nga, ano, ngaran, ang ngaran nakon or dida may presentation nakon. Sige daw, tuhaya, tuhaya la anay. Nakita man, Sir Elco. Kita dida kinikita ko nasiring nga stop following tapos post. Stop following. Ayaw gud i-follow. Oo. Asa la nakakuan? Kita dida kuan, sir, kita hi dida hit icon nakon, tapos nagpe-present ma ako, dida presenting, oo. Sige, tuhaya anay, sir. Ah, okay, sige. Ada na? Okay, sige, sige. Nakita na? Ayo, sige, sige. Oh, no, tuhay na, nakita na. Sir Elco. Masyado lang an kaguti. Ah, okay. Pag kuan gad, sir, pag laptop, may laptop ba hiya dida, nag-iinalalay sila gihapon. Okay. Okay. First naton is locate the SNR. Alam na natin na sa SBR muna tayo. Ito. Actually, unahon ta hi SBR. SBR equals, ano man? SBR, sell. Ha? Ha? SBR equals sell. Magsi-sell kita hini dinhi. Or mag-short. Ano, sir? Di ba? Sell ha Forex, ha kuan, ha OKX, ano iton? Or ano dito, Binance. Ah, okay, okay. Sell. Short, di ba? Pag SBR, oh, pag SBR, nagbutang. Dapat ha ilarom ka nagbutang. Ah, okay, okay. Sige, ako na la ito, sir, kuan, sir. SBR equals sell. Ano? So, assuming this is our support area, ba? This is support area. So, an price, automatically, di man it hiya ano gud hit kuan, pero makadto hiya it resistance, di ba? Resistance level, then mabalik. Balik, touch na naman hit support. Then balik na naman. Ang ta, three touches na, one, didi may one touch. Two, resistance level, ano. So, valid na hiya kay more than one. So, okay. Butang ta sa gahi. So, ang tinitigamnan ko hiton, this is, alam natin na ito ay support. Support area ito. Di ba? Tinitigamnan ko hiton, inihap ko ini one, then two. Inihap ko ito. Maaram na ko nga nag-touch na hiya kausa, duha. No? Naano ko ito SBR. So, next niya nga move, automatically dapat ma-up pa hiya, ma-up. Then, ikatulo niya nga touch, breakout. Nag-break hiya dinhi na part. Sorry, kuan it hiya, so, ito, kumbaga, harayo. So, after breakout, kukulawan ko it hiya, kay basta nakuha ko na ini nga two touches niya. This is resistance level, three touches kun, kumbaga, kun hiya valid. So, pag ikatulo niya nga touches, kukulawan ko dida, it iya area, hini dinhi nga area, candlestick pattern. Candlestick pattern. Pwede ka mag-ano dinhi, kumbaga, bearish pin bar or basta mga three black crows, mga sugad hiton, or basta candlestick pattern dinhi, or engulfing, anhi ka dinhi magkukulaw after niya pag-pullback. Ha? So, this is breakout. Breakout na hiya dinhi nga part. Dapat ini dinhi, di ba may level man ini. Actually, nalapos ini usahay ngani, sir, di ba? Nalapos ini ngada. Tapos ini dinhi, actually may mga, may sugad ito niya. This is the previous low, di ba? Mga previous low iton, tawag iton. Pag nalampasan niya, automatically, na-break man niya an mga previous swing low, ito na it magiging swing low natin bago, di ba? Hinuhuraton ko iton nga mag-pullback ngadto. Dida hiton nga pullback na kailangan makitaan nimo hin weakness nga diri na hiya ma-up, no? Actually, kaduha ko liwat iniihap iton na masugad hiya, usahay masugad, tas mabalik na. Bago pa kit mag-re-entry or mag-confirm talaga. Parang two candles nga ak makikita. Kailangan ako makakita hin solid candles nga red. Dinhi nga part. Dinhi nga part. Then ma-sell na ako. Automatically, first naton nga target, adi. Ini la anay nga low niya. Okay. Hain man an akon, ginlocate na ako an support and resistance. Actually, nasiring ako, an next naton is put a rectangle, di ba? An akon binuhat dida, kay di man rectangle, kuan man. Ano iton? Line. Okay. Hindi, waray may rectangle ba dinhi? Oh, adi. Sorry, sorry. Adi, pwede nga yan, oh. So, pag nakita naton an badoy, may not rectangle. Hindi. May color. Gibuhat ko, sinugsugad ko la it para madali. Do not have rectangle, then kinulat ko kun hain hiya an breakout. Actually, kun mag-break hiya ha ilarom, magiging SBR hiya. Pag na-break hiya ha igbaw, RBS hiya. Then, ika-count ko an touches, two to three touches, di ba? Magiging valid na di nga resistance, magiging valid na di nga support, pero dapat may breakout. Pag breakout niya, hulaton ko na an pullback. And ada na ak ma-entry. So, pag nag-entry kita dinhi hin sell, target naton an iya la anay ini nga low. Recent low han iya pag-pullback. Iya nga part. So, that is SBR. So, pag RBS na liwat, kabaliktaran. Kabaliktaran hiya. So, kailangan makita nimo an breakout niya didto ha kuan, ha ilarom. Ano iton, ha igbaw. So, pag nakita naton hin support and resistance, butang naton hin rectangle. Or para pag-locate an support and resistance, then kailangan makita naton an iya breakout. Like, for example, let us say, one, two, three. Pero actually, di man hiya na, kuan. So, three, one. So, ihapon ko in dinhi, an, kun pira ka pira hiya mag-touch. One, two. Then, didi, valid naman iton talaga. Dapat kailangan ni mag-breakout hiya. Kung nag-breakout, dito magpo-pullback, then saka na mako-confirm yung, so, ang tawag hiton, RBS, no? RBS hiya. Pero, may rules tayo. Kailangan i-follow gud an rules. Hini, ano? What is our rule? Adi it aton rule. Always follow the trend. Kun ano an trend, dapat ta siya i-follow. Ha? Kun halimbawa, sir, nakita nimo o nag-ano ka hin, aton rule is always follow the trend. For example, SBR, dapat ang trend niya, ano? Downtrend. Di ba? Pag nag-SBR ka, strategy, ito, support, then breakout, oh, no, no, support becomes resistance, sorry, sorry. Then, dapat downtrend hiya. Oo. Actually, makikita naton an support and resistance. Diri man kita nag-aano hit, ano, an support and resistance, maupay hiya kulawan kun nagko-consolidate it price. Nagko-consolidate, nag-aano talaga it price. Maupay hiya kulawan. Ginba-box ko la iton, ginba-box ko la. After pag-box, halimbawa ini, ginba-box ko hiya, support and resistance. Actually, pwede ito hiya scalp. Pwede ito hiya scalp. Pero para big, it big moves talaga, anhi dinhi hit breakout. Iyam. Iyam. So, makadto na kita chart, ano? I-ano ko it chart. I-share ko it ako. Iyam. Can you get me my charger? Can you give me charger? Ano pag-share nito? Ria, ha, ito. Nakikita, sir, it akon screen na atom hiya, paborito mo. Hain? Nakikita it ak screen? Waray, sir. Waray? Atak ka. Anay. Gaano kita? Sisara ko. Paparungon ko ini at gaan. So, ngadto kita hit chart na nga to. Ano mo, white screen la na ako nakikita. Ah, okay, okay. Reaction. Sharing of white. Ito la, white screen la na ako nakikita. Ay, kuan ta, kuan ta. Zoom. Ito, sir. Kita na? Black screen. Ito, nakita ko na. Okay. Atom ano? Kikita nim? Atom. Okay na, okay na. So, SBR tayo, SBR. Support becomes resistance. So, pag ano aton rule? Una. So, kailangan i-locate naton an support area or pag nakikita ko an sugad hini nga consolidation, pag nagbabalik-balik hiya, papabalik-balik. Ini-have ko it iya ano. Actually, diri gud hiya totally makikita nim it. Oh, ma-end na kuno 10 minutes. Di naton makikita gud hiya hin sugad la hiton, inla-line ko iton. So, mas ano hiya. So, kay ano nga waray ko butangi dinhi, dinhi man, hini nga part. Mas pinili ko didi, hini nga magin support niya. Kay mas madamo it hiya didi. Di man, oh, para adi man didi. Part. Pwede gad, pwede gad it hiya dinhi butang, ini nga box. Magsugad hiton, pwede it hiya. Aw, it iya nga support level. Pero ginkanhi ko la dinhi. Kay may ko hiton didi tinitigamnan na didi nga part dinhi. So, then, kahuman ko pag-locate han support ngan resistance, resistance level, then support, ginba-box ko. Then, after hiton, ika-count ko ini hiya. One, two. Then, kailangan ikatulo niya didi. Ikatulo niya dinhi nga part. Maaram kita nga resistance level na hiya. Maaram kita dinhi nga support level hiya. So, nasa 1 day tayo, ha. Dako, dako hiya nga kuan. So, dinhi, ihapon ko kung pira ka touch, one, two. Kailangan pag ikatulo niya, pag na-break hiya, hulaton ko it breakout. So, like for example, dinhi na kita ma-focus, ano, nag-break, ibutang na naton nag-breakout hiya. Actually, kuan gud hiya nga breakout. Kun bubuhaton naton, pwede kamo magbutang hin linya dinhi. Akon la ini kuan niya, para yana la nga nakin-example. Kay ana akon kuan hiton. Butang ta na la iton dinhi. 11. Kinukulawan ko hiton didi, dinhi nga part. It iya weakness, na kun ano hiya, kun makakabalik pa ba hiya ngadto ha sulod, hit ngadto nga box, or dinhi makukuha niya nga big moves, kun malalabwan niya ngadto or diri, ini nga part, sir. Mga sir, ini. Si-circle lang. Ini hiya. Ini hiya nga candle. Ini hiya. Kailangan, obserbahan naton it dida nga part. Ini nga candle, ini. Ini nga candle nga halaba ini. Nga diri ni hiya malabwan ngadto. FVG. Yes, oo, oo. Ini, FVG ni, kuan ini, sir, ini, sakto. Amo to nakakaintindi, sir, lang imbalance. FVG. Oh, imbalance, oh, imbalance. Kuan, fair value gap. Diri, kailangan, pag in-observe nim didi, diri niya ma-fill in iton dida nga gap anay. Ha? Nag-observe ka, uy, gusto niya tumaas, pero diri hiya nakaka-fill hiton, nakaka-fill in dida. Actually, pwede nimo dida i-limit. Center hini dinhi mismo. Automatic. Ako, na-limit ako hiton din, na-trade ako dinhi na. Kailangan makita ko ini nga iya, ano iton, red candle. Red candle niya. Actually, may rejection didi, nakikita ko, oh, gusto niya tumaas talaga, di pa? Gusto niya tumaas, tas dinhi, may niya, gusto ko talaga hiya bumalik, pero nakikita ko nga nagtitikaguti it sellers, buyers. Oo. Kay diri niya nakukuha ini nga FVG. Diri talaga niya kukuha. Kapira hiya ka adlaw, kay daily tayo, one, two, three. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 week niya gusto kuhaon it dida nga FVG. Pero waray talaga niya makukuha. Kung nasa 1 hour tayo, 8 hours. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nga candle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 candles. So, 8 hours. Kung nasa 8 hours tayo, ano, 1 hour. So, pag nakita mo iton hiya dida, nga may nagsisinugad na hiya, o kukulawan nimo didi, ibabalik ta didi han iya touch didi. Kapira la hiya nag-try pagtaas, sir? 1, 2. Di ba? 1, 2, 3. Di nakuha niya diretso, di ba? Ini man didi nga touch, ini nga may circle. Di ba? 1, 2, 3. Pag ikaupat, kuha niya diretso ngadto. Meaning, nakabalik hiya taas. Di ba? Nakabalik hiya. Wherein didi, damo, kadamo hiya gusto gud talaga tumaas, pero diri niya nakukuha di nga gap nga sinisiring nga FVG or imbalance. Ano? So that is the confirmation nga gusto ko hulaton. Kailangan hiya makita ko an red candle after. After, sir. Adi man. One moment. One. Sorry. Pangkitan arrow nga to, arrow la arrow. Kailangan ko hiya makita nga gusto niya mag-try pagtaas. One, then, mapapay ngani 3 to 4 or 1 to 2, okay na. 2. Gusto niya tumaas, pero ginre-reject hiya. 3 an ak nakita dinhi, rejection. 3 it ak nakita nga rejection dida nga part. Nga diri na hiya talaga nakakaan. Dida, ada, very, very crucial or critical area hini dinhi nga part. Kay magsala ka hiton, human ka. Oo, magsala ka hin dinhi pag-identify dida hiton nga part, human ka. Kay may tumaas. May nakatapat nga OB, sir, eh. Mas good na confluence. Parang, oh, para hay, masayo na lang tayo. Ikaw, good. Adi, nag-ano kita, we are talking about SBR or confirmation. Oh, correct, correct, sir. Oh, very good. Thank you, thank you. Pero another confirmation yan, oo. So, kung kukulawan naton, pag nakita ko, ano na, inihap ini hiya nga 1, 2, 3. Oh, may talaga, sir, may OB yan. Or may kuan, may order block or may, okay. Kukulawan tayo it result, kumbaga, kuan. So, yan. Ba? So, after ko ma-identify adto hiya dito. 1, 2, 3, waray hiya makabalik. So, boom. Diretso. Di ba? Maglilimit tayo na ako, then, or magti-trade, automatically, ang target. What is the target? Di ba nasiring ako dito niya previous high? Waray man naton may previous low. Waray man naton may nakita nga previous low niya, di ba? So, an ak binubuhat iton, 2 or 1 is to 1.5, adi man. An ratio niya is 2, pero kung imo-monitor nimo, still on profit ka. Kutob kun hain gud hiya. Or, makulaw ka didi hit previous niya nga movement. Mangungulaw ka didi hin mga FVG, didi nga left side, para magin target nimo. Kun makikita naton, o, pira gud hiya kun baga nasa 3.76 it iya risk reward ratio. Pero an akon hiton 2. Since nasa daily time frame tayo. So, okay na it ha ak. Pero kun imo-monitor gud nimo, pares kan Sir Elco, naka 1,000 ROE, ROE ba ito? Imo gati sinundan, ano? Nag-re-entry, waray nag-re-entry, ano? 1,111. Oh, top ka to nakakuha, no? Top. Maaram ka kamo, hit style ni Sir Elco, may SMC yan. Oo, may SMC. Dito siya nakukuha niyang top dito. Ito, ito. Itong mga top na to. Nakukuha it niya. Oo, very good. Pero ako, depende hit strategy nga ginagamit ko. Pag SBR at RBS strategy, ini la, ini. Kay we are waiting for the breakout, di ba? Pero kung iba it imo strategy, halimbawa, gusto nim kuhaon talaga an mga OB, mga BG, mag-SMC ka, okay la gihap. No? Mamaupay nga damo confirmation, mamaupay naman. Kun anohon ta, okay, okay na hiya, okay. So, na kita magtatagay, habang nagtatagay, sir, ang pag-discuss. O nga ni sir, ano po, asada ka, sir? Makada kami ni Sir Lando ngan hi Sir Malakat na naman ako buwas, mabalik na naman ako Tacloban. Pero Christmas, ani ka? Aw, Christmas, diri, nga kuan. Kuan ako, New Year's breaker ako, New Year's breaker. New Year. Petsa 2. Petsa 2. Diri man pwede ito, no, di ba? Dos, tres, ano, masugad.